Mai i Pōtikirua ki te toka a Taiau. Rere iho ki ngā tukemata o Kahungunu. Ngā reo irirangi o Te Rāwhiti. Whether you're laughing out loud or chuckling to yourself, we'll be here to deliver you your latest edition of Kapu Tairāwhiti, your front row seat to all the comedy gold and good times in your local scene. Brought to you by Turanga FM, Radio Ngāti Porou and Radio Kahungunu. Nō ngā rangi whakatā kua taha ake nei, tū ai te kaupapa e kīia nei ko Tainapu. He kaupapa hou ka aro ki te whakakata i ōna kaimātakitaki mā te kōrero ōpaki ki te reo Māori. This was its second ever show and its first held in Tūranganui-a-Kiwa, featuring an all te reo Māori line-up. The show delivered jokes, stories and a lot of hilarity, proving that funny is universal no matter the language. We'll have all the hilarious highlights from the side-splitting event soon, but first, anei ngā taipitopito o Te Tai Rāwhiti. Mōrena e hika mā, e reri tonu ana te karapu hoe waka o Horouta Waka Hoe. I whakakorea ngā mētara kōura e rua i toa i a rātou ki te whakataetae waka ama ā-ao, nā tētahi ture e pēhi ana i te taera urungi a te kaiurungi a Kiwi Campbell. I tae tuarua mai ai a Aotearoa ki te tēpu whakataetae mō ngā whenua i muri iho i a Hawaii me Tahiti anō hoki. Ā, ko Horouta Waka Hoe tērā i tae tuarua mai ai i te wāhanga karapu i muri i a EDT Va'a o Tahiti. Ki Kahungunu e kimi ana a Kahurangi Māori Performing Arts i ētahi tāngata ngākau whiwhita, ngākau hiahia rānei kia uru atu ki te kura nei. He mea nui me āhei koe ki te puta ki te ao, anō nei ko Tamatea Pōkai Whenua. Ka tere pau ngā tūranga, nō reira whakapā atu ki a Alison Huata i tēnei īmera. A kāti, koirā ngā taipitopito i tēnei wā. Ka kata te pō, ka kata te ao. Koira hoki te mahi a ngā kaimātakitaki i karahuihui atu ai ki te whare o Lawson Field, ki konei ki Turanganui-a-Kiwa, mō te whakaaturanga a Tainapu. He kaupapa ka aro ki te whakakata i ōna kaimātakitaki mā te kōrero ōpaki ki te reo Māori. Ki konei tū ai te whakaaturanga tuarua o tēnei momo, i tae atu ahau ki reira ki te kōrero ki te tangata nāna te kaupapa nei i pupū ake, kia tahuri ake tātou. Nā, kei konei ahau me te kaiwhakahaere o te kaupapa nei. Nā, kua kī pohapoha te whare nei, e pēhea ana ngā piropiro? Ā, kei te piropiro, kei te, kei te, kei te waipiro. Kei te ihiihi au nā te mea he tokomaha ngā tāngata kōrero Māori kei tēnei moka kei te whakaō, ā, i runga i te wairua ngahau. Engari, ā, kei te tiko ngā tarau i tēnei wā, kei te wiriwiri ngā pona. Kei ngā Pākehā nei, ā, ko Sandra Edge. Oi, mātaki nutipōro e mōu ki a Sandra Edge, horohoro a amo. Nō tana reanga. Ā, ko te kupu tainapu nō konei nō Te Tai Rāwhiti, ana, koinei te wā tuarua, ana, te kaupapa tuarua, i pīrangi koe ki te whakahoki mai ki te kāinga nei? Āe, well, ko, ko tēnei kupu te tainapu, me pono taku kōrero, he kupu Pākehā, engari kua whakawhenuatia ki Te Tai Rāwhiti, ā, ka mutu ko te wairua o tērā momo reo, ā, koira te momo reo kei te āhua tāmate haere i roto i ngā, i ngā reanga te whakawhanake i tētahi reo hou. Mō tēnei pō, ā, hei whakanui i te Wiki o Te Reo Tonga, ā. Ko te reo Māori anake e kōrerohia ana e te katoa i roto rā. Koirā tō ture, nē? Koira te, koira te whāinga, koira te whāinga. He tokomaha ngā tāngata kei Te Tairāwhiti i tipu i roto i tērā āhuatanga o te reo Māori i te kāuta, i te pā, ērā momo āhuatanga. Nā reira, taku whakapae ka, ka pērā mō te pō katoa. Um, tēnā koe Te Ataakura Pewhairangi, aka, or aka, koe. Uh, ko koe te MC o te pō nei. E pēhea ana? koe i tēnei wā? Ko aku mahi i te pō nei ko te whakataki i te pō. Heoi, e aroha ana ki ngā tainapu, tō tāua iwi a Ngāti Porou he iwi tino taikaha. I haramai au ki te tautoko i te iwi, ko tērā poi, nō tērā iwi e tīmata mai i te mā, anei he kōrero mō tērā iwi. Kei konei a Tāmati Waaka aka Tāmachi, kei te pēhea koe? Kei te aha? Kei te aha? He aha hoki tērā? Kei te kōrero ahau ki a koe. Kei te kōrero ahau ki a koe. Koe te mate o nā mea o Ngāti Porou nei. Roto i a Tūhoe, ko te taera, he wero i te tangata, he tīhae i te tangata, he whakatakē i te tangata. Nō reira, ka whai au i tērā tikanga tuku iho. Nō reira, anei ahau kei roto i te rūma e hurihuri haere ana ki te kimi i waku ika. He tikanga taketake tērā te whakatakē i te tangata hei kata mai ētahi atu. Āhua māro ētahi o ngā kainoho i konei, nō reira ko te wawata ia ka, ka kata ētahi. Ā, ko te kōrero a te, a Mike King, nē, Mike King, ā, ko te wāhi uaua katoa me kata te tangata, ko Tūranganui-ā-Kiwa, nē, koira tana kōrero. Ko taku whakautu ki a ia, He kore nāu e moho i te kōrero Māori, nē. Mā te reo Māori e tūraki, e tūraki i wērā taiapa. Ki taku mōhio, he iwi kata te Tairāwhiti. Engari kia tika anō te tangata, ko te hoa āwhina i tērā ko te waipiro. Aku karanga maha a Whitiaua. Ko te toa kei tēnā Māori. Ā, nō konei, nō Tūranga. He, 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 nō, āe, nō rāwāhi o te awa. Ko te Whitiaua rā, ko tana uri tata. Ko te. I rawe te pō. A kāti, koirā katoa ngā kōrero i tēnei wā. We have more awesome local stories for you next weekend. Engari e te tī, e te tā, hei konā. Ko te reo.